Bonsoir, je suis heureux que tu sois là. Ce moment, c'est une pause rien que pour toi. Installe-toi confortablement et laisse l'histoire de ce soir t'envelopper. Comme une couverture chaude dans la nuit, Soline avançait sur le sentier presque effacé qui serpentait entre les herbes hautes. Devant elle, la maison abandonnée se découpait, les murs, autrefois clairs, s'étaient assombris de lichens et de traces de pluie. Les volets fermés ressemblaient à des paupières lourdes, prêtes à garder leurs secrets. Il y avait longtemps qu'elle n'était pas revenue en ce lieu. Pourtant, en approchant du perron moussu, elle eut la sensation que la maison l'attendait, qu'elle retenait son souffle comme une vieille amie qui s'apprête à confier quelque chose. Elle posa sa main sur la rambarde rouillée. Le métal glacé vibra légèrement sous sa paume, réveillant un frisson familier, celui des instants où l'on franchit un seuil. Autour d'elle, la nature retenait sa voix. Pas un oiseau ne chantait, pas une feuille ne s'agitait. Seul le souffle régulier de son propre corps résonnait dans le silence, comme si la maison avait étouffé les bruits du monde pour mieux l'accueillir. Soline resta un instant immobile. Elle observait la porte haute et massive. Elle inspira profondément. Son souffle ralentit, s'allongea. Elle sentit ses épaules se détendre, comme si l'air épais des lieux contenait déjà une invitation à la paix. Elle savait qu'elle était venue chercher quelque chose ici, sans encore savoir quoi. Elle poussa la porte d'une pression douce. Les gonds grinçants protestèrent d'une voix grave qui résonna dans l'entrée obscure. L'odeur de bois ancien, de poussière et de cire figée l'envahit aussitôt. Familière, apaisante, le sol de pierre froide accueillit ses pas avec lenteur. La maison semblait intacte dans son abandon. Des meubles recouverts de draps jaunis, une horloge muette, un miroir terni accroché de guingois au mur. Tout paraissait endormi, comme si le temps avait choisi de s'arrêter pour protéger son secret. Un courant d'air léger s'insinua dans le couloir. Il effleura sa peau comme une caresse. Elle crut percevoir un souffle à peine audible, comme un murmure ancien qui se glissait entre les murs. Ses doigts glissèrent machinalement sur la rambarde de l'escalier. Recouverte de poussière douce comme du velours, elle se sentait happée dans une atmosphère hors du temps. Chaque détail, chaque craquement du bois devenait une note dans une partition silencieuse. Elle s'arrêta devant la première pièce à gauche. La porte entr'ouverte laissait deviner une pénombre fragile. Le battant grinça lorsqu'elle le poussa. Un espace vide s'ouvrit, une table ronde, 2 chaises de bois. La lumière tombait d'une haute fenêtre voilée de poussière. En s'approchant, elle distingua derrière la vitre un reflet mouvant. C'était comme si le ciel à l'extérieur n'était pas tout à fait le même que celui qu'elle avait laissé derrière elle. Soline frôla le carreau du bout des doigts. Le verre vibra doucement, comme la surface d'un lac, au premier souffle du vent. Le ciel semblait respirer, changer de couleur selon l'angle. Était-ce l'effet de la fatigue? Ou bien la maison jouait-elle vraiment avec ses sens? Elle resta un long moment à contempler ces reflets changeants, hypnotiques. Son cœur, qui battait fort à son arrivée, se calma peu à peu, trouvant un rythme plus lent, plus régulier. Chaque seconde la rapprochait d'un état de quiétude qu'elle n'avait pas ressenti depuis longtemps. Elle laissa retomber sa main le long de son corps. Dans son esprit, une image s'imposa. Théo, debout près d'une fenêtre semblable, des années plus tôt. Elle ne se souvenait plus exactement quand, ni où, mais elle voyait nettement son profil calme, ses épaules détendues, sa façon de regarder le monde, comme si chaque fragment contenait une promesse. Était-ce un souvenir réel ou une invention née de l'atmosphère étrange de cette maison?
peu importait. La sensation de présence était douce, rassurante, comme une brume qui s'installait au creux de sa poitrine. Elle recula d'un pas et observa la pièce entière. Les murs se voilaient de teintes changeantes, comme si la lumière de la fenêtre projetait un ciel qui n'appartenait pas à ce monde. Une émotion discrète, entre étonnement et sérénité, gonfla dans sa gorge. Elle comprit que chaque fenêtre, peut-être, serait un passage vers autre chose, une ouverture non seulement sur le dehors, mais sur elle-même. Le temps s'étira. Elle se laissa glisser sur une chaise, ses mains posées sur ses genoux, et resta immobile. La maison vibrait doucement, comme si elle respirait à l'unisson de son propre corps. Ses paupières se firent lourdes. Elle savait qu'elle n'était qu'au seuil, que d'autres pièces l'attendaient, mais déjà un apaisement rare la gagnait, comme si cette première étape suffisait à alléger son esprit. Quand elle rouvrit les yeux, un rayon de lumière effleurait la table ronde. Il dessinait un cercle parfait, presque doré, qui palpitait faiblement. Soline tendit la main, mais n'osa pas franchir le contour lumineux. Elle sourit doucement. La maison ne voulait pas se livrer tout de suite. Elle le sentait. Chaque pièce aurait son moment, chaque fenêtre sa vérité. Pour l'instant, il suffisait de rester là, au seuil du mystère, et de s'accorder à ce rythme lent et apaisant que la maison semblait vouloir lui insuffler. Soline gravit lentement l'escalier grinçant. Chaque marche soupirait sous son pas, comme si le bois, fatigué mais fidèle, l'accompagnait dans son ascension. La rampe, polie par les années, gardait la chaleur discrète de toutes les mains qui l'avaient frôlée avant elle. Ce contact lui inspira une confiance tranquille. Au palier, une porte entr'ouverte laissait filtrer une lueur inhabituelle. Ce n'était pas la lumière du soir qu'elle avait laissée derrière elle, c'était un éclat plus tendre, plus clair, presque doré. Soline poussa doucement le battant. La pièce s'ouvrit sur une atmosphère suspendue. Au centre, une grande fenêtre, haute et fine, inondait l'espace d'une clarté pâle. Mais ce n'était pas le crépuscule, c'était l'aurore. Un ciel naissant se déployait derrière la vitre. Des teintes rosées effleuraient l'horizon. De longs nuages dorés s'étiraient, comme s'ils venaient d'être peints à la main. Soline sentit son souffle ralentir. Cette lumière n'avait rien à voir avec l'heure présente. Elle semblait venir d'ailleurs, d'un temps parallèle qui coulait paisiblement derrière le verre. Elle s'approcha, fascinée. La clarté baignait son visage d'une douceur tiède. Ses yeux se plissèrent légèrement, comme si elle recevait un secret ancien, chuchoté dans la langue silencieuse de la lumière. Le bois du plancher vibrait sous ses pas. L'air était tiède, presque parfumé. Elle crut percevoir une odeur subtile, mélange de miel et de rosée. Elle posa ses deux mains sur le rebord de la fenêtre. Le contact du bois était doux, patiné, presque soyeux. Elle ferma un instant les yeux. Dans cette clarté d'aurore, son corps se détendait. Ses épaules s'abaissèrent, son dos s'assouplit, ses bras devinrent plus lourds. Elle inspira profondément, le souffle entra lentement, léger comme un voile. À l'expiration, une chaleur discrète se diffusa dans sa poitrine, un relâchement naturel. Elle resta ainsi quelques instants, immobile, laissant la lumière l'imprégner. Une image surgit alors. Théo. Elle le revit jeune, debout au bord d'un champ. Il tournait son visage vers l'est. Ses yeux fixaient le premier rayon du soleil, comme si toute une vie se condensait dans cet éclat fragile. Soline sentit son cœur battre plus lentement, comme s'il reprenait le rythme ancien de ce souvenir. Elle entr'ouvrit les yeux. Le ciel de la fenêtre respirait doucement. Les nuages semblaient avancer, mais sans précipitation. Le temps se diluait, se distendait. Dans cette pièce,
Il n'y avait plus ni soir ni matin, seulement l'éternité paisible d'un commencement sans fin. Soline s'assit sur le rebord bas, ses mains toujours posées contre le bois. Elle observa la lueur qui se déversait dans la pièce. La poussière flottait lentement dans l'air, comme des grains d'or suspendus. Chaque particule semblait vivre sa propre danse. Chaque éclat vibrait au rythme d'un silence rassurant. Elle pencha légèrement la tête, ses paupières devinrent plus lourdes. Une douce chaleur montait de son ventre à sa gorge, comme une vague tranquille qui se déployait en elle, tout en elle se calmait. Les pensées s'éloignaient comme des oiseaux invisibles qui prenaient leur envol. Le poids des heures s'allégeait, il ne restait que la lumière, simple, présente, apaisante. Elle laissa échapper un soupir long, profond, qui fit vibrer la pièce entière. Elle songea que peut-être chaque fenêtre de cette maison contenait un fragment d'univers, un ciel unique, une clé vers une part cachée d'elle-même, et cette aurore, douce et infinie, venait lui rappeler ce qu'elle croyait perdu, le sentiment d'un nouveau départ, toujours possible. Elle leva les yeux vers le ciel, un nuage rose se délitait lentement, se fondant dans la clarté pâle, le spectacle simple d'un commencement éternel. Soline sourit doucement, un sourire rare, presque oublié. Dans la maison, tout demeurait silencieux. Mais en elle, un élan discret se réveillait, une promesse muette, comme si Théo lui soufflait encore à travers le temps. Rien n'est fini, tant qu'il reste une lumière à suivre. Elle resta ainsi longtemps, bercée par cette clarté irréelle, jusqu'à ce que ses muscles s'abandonnent, jusqu'à ce que sa nuque se relâche, jusqu'à ce que ses pensées se dissolvent, emportées par la lumière d'aurore. Quand enfin elle se leva, ses pas étaient plus lents, plus souples. Elle se sentait allégée, comme si cette pièce avait retiré de ses épaules un fardeau invisible. Elle caressa une dernière fois le bois de la fenêtre, puis se détourna doucement, le cœur apaisé, prête à découvrir ce que les autres pièces de la maison voulaient lui offrir. Soline descendit quelques marches étroites. Un petit couloir la mena vers une pièce reculée, où la lumière semblait plus grise, plus discrète. La porte s'ouvrit en silence. Aussitôt, un parfum d'humidité douce l'enveloppa, celui des pierres anciennes et des rideaux restés trop longtemps tirés. Au centre du mur, une fenêtre attendait. Ses vitres ternes tremblaient légèrement sous un souffle invisible. Soline s'avança, et elle comprit. Derrière la vitre, ce n'était plus l'aurore. C'était une pluie tranquille, une pluie régulière, fine, inlassable. Les gouttes glissaient le long du verre en filets lumineux. Elles s'unissaient, se séparaient, recommençaient leur danse fragile. Le son discret emplissait la pièce, un rythme doux, semblable à une respiration. Chaque goutte tombait avec la même patience, comme si la pluie avait décidé de bercer le monde entier. Soline posa sa main contre le carreau froid. Sous ses doigts, elle sentait les vibrations minuscules de chaque impact. Son corps, tout entier, se mit au diapason de ce rythme régulier. Elle s'assit près de la fenêtre, ses jambes repliées contre elle, ses bras entourant ses genoux. Elle ferma un instant les yeux. Le son de la pluie coulait en elle. Chaque goutte apaisait une pensée. Chaque filet d'eau effaçait une inquiétude ancienne. Le toit craquait parfois, à peine. Un soupir de bois, discret comme un vieux souvenir. Elle se surprit à sourire doucement. Le monde entier pouvait bien continuer à tourner. Ici, il n'y avait que le rythme lent et tendre de la pluie. Un souvenir remonta, flou, fragile, comme un dessin à moitié effacé. Théo, un soir d'automne, ils étaient jeunes encore. Ils s'étaient abrités sous le porche d'une vieille maison, semblable à celle-ci.
La pluie battait les pavés et lui riait doucement. Elle ne revoyait pas son visage avec netteté, mais elle se souvenait du son de ce rire, clair, apaisant, mêlé aux gouttes qui tombaient sans fin. Elle rouvrit les yeux. Devant la vitre, la pluie continuait sa mélodie, et son cœur battait plus lentement, bercé par cette mémoire. Soline suivit une goutte du regard, elle naquit en haut du carreau, hésita, puis se mit à descendre. Sa course se brisa, fusionna avec une autre, reprit plus vite, puis ralentit. Elle sourit à cette danse minuscule. Comme si la pluie avait ses propres histoires à raconter, le temps se dilata encore. La pièce n'avait plus de mur. La pluie devenait un rideau tendre qui séparait le monde extérieur de ce refuge intime. Elle inspira profondément. L'air avait un goût de fraîcheur et de mousse. À l'expiration, ses épaules s'alourdirent un peu plus. Elle appuya son front contre le carreau. Le froid du verre fit naître un contraste doux. La chaleur de son corps rencontrait la fraîcheur du dehors. Elle resta ainsi longtemps, immobile, à écouter. Les gouttes formaient une musique, parfois rapide, parfois lente, jamais identique, jamais pressée, comme une berceuse patiente. Dans cette répétition infinie, elle sentit son cœur se reposer, ses pensées se dissoudre, ses muscles se relâcher. La pluie semblait laver quelque chose en elle, un poids invisible qu'elle ne savait même pas porter. À chaque filet d'eau, à chaque vibration douce, elle se sentait plus légère. Elle pensa à Théo encore, à ses yeux clairs qui observaient les gouttes comme si chacune contenait un univers. Il n'était pas là, et pourtant, il habitait l'instant, comme une empreinte discrète. Une larme chaude roula sur la joue de Soline, non pas de tristesse, mais d'une tendresse nouvelle, comme si la pluie avait ouvert en elle une fenêtre vers un espace oublié. Elle essuya la larme du revers de la main, puis elle soupira longuement. La pluie dehors continuait son chant immuable. Elle l'accompagnait sans rien exiger. Soline reposa sa tête contre le bois de la fenêtre. Ses paupières devinrent plus lourdes encore. Chaque battement du cœur suivait la cadence des gouttes. Elle resta ainsi, bercée par le rythme ancien, jusqu'à sentir le temps se dissoudre. Il n'y avait plus de passé, plus d'avenir, seulement l'instant présent, lavé par la pluie. Quand enfin elle se redressa, ses gestes étaient lents, comme si son corps s'était accordé à la mélodie régulière de l'eau. Elle caressa une dernière fois le verre froid, puis elle se détourna, prête à continuer son chemin, le cœur empli d'une paix simple, comme si la pluie lui avait confié un secret tendre. Il suffit parfois d'écouter longtemps pour que tout se mette à respirer doucement. Soline monta quelques marches étroites qui craquaient sous son poids. L'air changea doucement, plus clair, plus vaste. Les murs étaient nus, à peine marqués par le temps. Une poussière argentée flottait dans les faisceaux ténus de lumière. Au centre, une grande fenêtre s'ouvrait comme une arche. Derrière elle, un ciel profond, infini, constellé d'étoiles. Soline s'approcha lentement. Son souffle se suspendit. Le spectacle était irréel. Des milliers de points lumineux palpitaient dans l'obscurité. Certains clignotaient faiblement, d'autres s'étiraient, entraînée pâle. Elle resta immobile, fascinée. Le verre semblait avoir disparu, comme si elle était déjà dehors, face au ciel immense. Elle posa la main contre le rebord de pierre, froid, rassurant, un ancrage discret face à l'infini. Son corps se détendit un peu plus, ses épaules s'abaissèrent, son souffle s'accorda à la lenteur du ciel. Chaque inspiration élargissait son thorax, chaque expiration libérait un poids invisible. Elle avait l'impression que son être tout entier respirait avec les étoiles. Un silence dense enveloppait la pièce, mais ce silence n'était pas vide, il vibrait, rempli de présence muette. Elle se laissa glisser sur le sol, dos contre le mur.
les yeux levés, fixant la voûte céleste qui s'étendait au-delà de la fenêtre. Les étoiles semblaient se rapprocher, comme si elles s'inclinaient vers elle. Une pluie de lumière discrète tombait sur ses paupières lourdes. Soline se souvint de Théo, un soir où il lui avait montré une constellation du bout du doigt. Il avait murmuré que chaque étoile portait un nom oublié et que parfois les noms reviennent dans les rêves. Elle sourit doucement. Les mots étaient lointains, mais la sensation restait. Une chaleur intime, un fil de mémoire relié à l'immensité. Elle se perdit dans les constellations. Certaines formaient des figures qu'elle croyait reconnaître, un oiseau, un visage, un chemin lumineux. Ses pensées se diluaient dans cette immensité. Rien n'était urgent, rien n'était pressé. Le temps lui-même semblait se replier, disparaître. Il ne restait que le battement lent de son cœur et l'infini silencieux qui l'enveloppait. Elle ferma un instant les yeux. Le noir intérieur se confondit avec le ciel étoilé. Elle sentit une paix rare descendre en elle, un apaisement profond, comme si chaque étoile s'installait doucement dans son souffle. Elle rouvrit les paupières. La fenêtre brillait d'une lueur nouvelle, comme si la nuit elle-même voulait la rassurer. Elle leva la main. Ses doigts traçaient lentement des lignes imaginaires entre les astres. Elle dessinait des constellations personnelles, fragiles, éphémères, mais suffisantes pour lui donner un sentiment de lien. Un frisson doux parcourut son dos. Pas de peur, mais une reconnaissance, comme si le ciel la connaissait depuis toujours. Elle inspira encore. Le parfum de la poussière se mêlait à une fraîcheur légère, presque glacée. Ses poumons s'emplissaient de ce silence vibrant. Chaque fibre de son corps s'accordait à ce rythme lent, patient, infini. Soline sentit ses muscles se relâcher davantage. Sa tête s'inclina sur le mur derrière elle. Ses bras reposaient sans effort le long de son corps. Tout en elle devenait léger, presque flottant. Elle eut l'impression de voyager, de se laisser porter au-delà de la pièce, au-delà de la maison, de glisser doucement entre les constellations. Le visage de Théo apparut encore, non pas comme un souvenir précis, mais comme une lueur tendre au milieu du ciel, un éclat familier posé entre deux étoiles, un rappel discret qu'il avait été là, qu'il continuait d'exister quelque part dans cette immensité. Ses yeux s'embuèrent légèrement, mais la larme ne tomba pas. Elle resta suspendue comme les étoiles elles-mêmes. Elle murmura presque sans s'en rendre compte « Merci ». À qui s'adressait-elle? Au ciel? À Théo? À la maison? Elle ne le savait pas, mais le mot flotta dans l'air, puis se dissout, absorbé par l'espace. Elle resta ainsi longtemps, perdue dans le vertige tranquille de la nuit, puis lentement, elle se releva. Ses gestes étaient lents, doux, accordés à l'infini silencieux qui l'avait enveloppée. Elle effleura encore le rebord de pierre, puis détourna le regard de la fenêtre. La paix étoilée demeurait en elle. Elle savait qu'elle ne la perdrait pas. Et elle se remit en marche vers la pièce suivante, prête à découvrir une autre facette de cette maison qui semblait contenir l'univers entier. Soline poussa une porte étroite au fond du couloir. La pièce s'ouvrit comme un souffle, légère, presque vide. Un parfum humide et doux flotta aussitôt. Celui des matins voilés, quand le monde hésite encore entre le sommeil et l'éveil. Une grande fenêtre faisait face au centre de la pièce. Mais cette fois, il n'y avait ni aurore, ni pluie, ni nuit étoilée. Derrière les vitres, une brume dorée s'étendait à perte de vue. Dense, lumineuse, mais jamais lourde, comme une mer de lumière diffuse. Les contours du dehors disparaissaient. Il ne restait que cette clarté laiteuse, apaisante, qui baignait tout. Soline s'approcha lentement.
Ses pas semblaient étouffés par le sol, absorbés par la douceur environnante. Elle posa la main contre le bois du rebord et sentit une chaleur discrète, comme si la fenêtre elle-même rayonnait d'une énergie bienveillante. Son souffle se calma encore. À chaque inspiration, la brume paraissait entrer en elle. À chaque expiration, elle sentait son corps s'alléger davantage. Elle leva les yeux. Le ciel n'avait pas de limite, pas de ligne d'horizon, juste cette lueur dorée, infinie, qui se mouvait lentement, comme une respiration. Elle eut l'impression que ses propres contours se dissolvaient. Ses mains devinrent plus légères, ses épaules plus souples. Sa nuque se détendit comme si elle fondait dans la clarté. Un instant, elle crut disparaître dans la lumière, non pas comme une perte, mais comme un retour, une fusion douce, rassurante. Elle ferma les yeux. La brume dorée continua de briller derrière ses paupières. Des formes indistinctes apparaissaient, s'effaçaient, un éclat qui devenait un sourire, une ombre qui se changeait en souvenir. Théo surgit dans cette clarté, non pas un portrait net, plutôt une impression. Sa voix peut-être, sa main levée, esquissée comme dans une aquarelle, elle sourit sans chercher à retenir l'image. Il n'était pas nécessaire de fixer. La brume voulait seulement rappeler, doucement, ce qui comptait vraiment. Elle inspira de nouveau. Ses poumons se gonflèrent d'un air tiède et léger. À l'expiration, une vague de chaleur parcourut son ventre, sa poitrine, ses bras, comme si chaque souffle l'ancrait davantage dans un calme infini. Elle s'assit au sol. Le bois froid disparut sous elle. Elle ne sentait plus qu'une chaleur douce qui l'enveloppait. Ses pensées se dissipaient, une à une, comme des silhouettes qui s'éloignent dans un brouillard. Il ne restait que la sensation d'être porté par cette clarté silencieuse. Un mot résonna dans son esprit, simple, évident. Repos. Soline l'accueillit comme une évidence. Elle n'avait rien à faire, rien à retenir, rien à craindre. La brume dorée veillait sur elle comme un cocon, comme une main invisible posée sur son épaule. Elle resta longtemps ainsi, immobile, bercée par cette douceur sans contour. Les secondes n'avaient plus de sens. Le temps s'était effacé, comme le reste du monde. Quand enfin elle rouvrit les yeux, la brume brillait toujours, mais plus légère, plus claire encore, comme si elle lui offrait une bénédiction avant de se dissiper. Soline se releva avec lenteur. Ses gestes étaient fluides, souples, sans effort. Elle effleura une dernière fois le bois tiède de la fenêtre, puis tourna le dos à la pièce. La lumière dorée resta en elle, comme une chaleur secrète, douce, prête à l'accompagner dans la suite du voyage. Soline referma doucement la porte de la pièce noyée de brume. Le bois gémit comme un soupir. Devant elle s'étirait un couloir étroit. Ses murs semblaient plus sombres que ceux des autres pièces. Et pourtant, une lueur discrète y circulait, comme si la maison avait glissé une flamme invisible dans ses veines. Ses pas résonnaient faiblement. Un écho timide qui se répercutait sur la pierre. Chaque mouvement réveillait un craquement sec, un souffle ténu. Le couloir vivait avec elle. Elle avança lentement, ses doigts frôlant le mur froid. Puis elle remarqua, de chaque côté, de vieux miroirs ternis étaient accrochés. Leur surface n'était plus lisse, elle ondulait légèrement, voilée par le temps. Soline s'arrêta devant le premier. Son reflet apparut, déformé, presque étranger. Ses épaules semblaient plus larges, son visage plus allongé. Un frisson remonta le long de sa colonne. Elle baissa les yeux. Ses jambes, lourdes, lui donnaient l'impression d'être enracinées dans le sol. Ses mains tremblaient légèrement. Un instant, elle crut ne plus se reconnaître.
Le couloir amplifiait ses doutes. Les miroirs renvoyaient une image incomplète, comme si chaque reflet lui montrait une version différente d'elle-même. Elle inspira profondément. L'air était plus frais, chargé d'humidité. Son souffle résonna dans le silence, régulier, rassurant. Elle leva de nouveau les yeux. Dans le miroir, son visage s'était apaisé. Ses traits s'étaient adoucis, ses épaules s'étaient relâchées. Elle comprit que le trouble venait d'elle, que les miroirs ne faisaient que refléter ses états intérieurs. Elle avança vers le suivant. Dans celui-ci, elle distingua une silhouette floue derrière son propre reflet. Un homme, peut-être, ses contours se brouillaient, mais un éclat clair brillait au niveau des yeux. Théo. Soline resta immobile. Elle n'osa pas bouger, de peur que l'image disparaisse. Mais déjà, le voile du miroir vibrait. La silhouette se fondit dans l'ombre, ne laissant que son propre visage, seul et paisible. Une chaleur monta dans sa poitrine. Ni douleur, ni nostalgie, plutôt la tendresse d'une rencontre fugace, offerte comme une caresse. Elle continua. À mesure qu'elle avançait, ses jambes devinrent plus lourdes. Chaque pas semblait s'enfoncer dans la pierre. Mais ce poids n'était pas un fardeau. C'était une gravité douce qui l'ancrage plus profondément à elle-même. Dans un miroir plus petit, ses mains apparurent ouvertes, les doigts relâchés, détendus. Elle sourit. Ses mains avaient longtemps serré trop fort. Ici, elle se libérait, prête à accueillir. Un craquement résonna derrière elle. Elle se retourna vivement, mais le couloir était vide. Seul l'écho de ses pas continuait d'habiter l'espace. Elle se sentit pourtant moins seule, comme si la maison elle-même veillait sur elle. Elle posa une main contre la surface froide d'un miroir. La glace vibra sous ses doigts. Une sensation étrange, comme si une autre main de l'autre côté répondait à son geste. Elle ferma les yeux. Son souffle se calma encore. Ses jambes cessèrent de trembler. Sa poitrine se gonfla d'un air nouveau, plus doux, plus léger. Lorsqu'elle rouvrit les yeux, son reflet la regardait calmement. Ses traits étaient nets, lumineux, baignés d'une lumière intérieure. Elle comprit que ce couloir n'était pas là pour la troubler. Il voulait lui rappeler qu'elle contenait toutes ces versions d'elle-même, les plus lourdes, les plus fragiles, les plus apaisées. Elle continua son chemin. Les miroirs se faisaient plus rares. Le couloir s'élargissait, comme si la maison récompensait sa traversée. Bientôt, une porte apparut au bout du passage. De fins raies de lumière filtraient par l'interstice. Un éclat chaud, doré et vibrant. Soline s'arrêta un instant, les mains le long du corps. Son cœur battait lentement, en rythme avec l'écho du silence. Le trouble avait disparu. Il ne restait que cette certitude tranquille. La maison la guidait. Et derrière cette porte, une nouvelle ouverture l'attendait. Soline posa la main sur la poignée de la nouvelle porte. Le bois était tiède, comme s'il avait gardé la chaleur de toutes les lumières traversées. Elle poussa doucement. La pièce s'ouvrit sur un silence dense. Pas de vent, pas de craquement, seulement une clarté douce qui baignait chaque recoin. Au centre du mur, une fenêtre plus étroite l'attendait. Mais ce qu'elle montrait n'était ni ciel, ni pluie, ni brume. Soline s'approcha le cœur calme, et lorsqu'elle leva les yeux, elle resta immobile. Derrière la vitre, ce n'était pas l'extérieur qui apparaissait, c'était son propre reflet, clair, apaisé, baigné d'une lumière dorée. Elle sentit ses jambes fléchir légèrement. Elle s'assit au sol, à quelques pas du carreau, et resta longtemps à contempler cette image silencieuse. Son souffle ralentit. Chaque inspiration entrait comme une vague légère. Chaque expiration effaçait un poids ancien. Son reflet la regardait sans ciller. Ni sévère, ni fragile, juste présent, stable.
Elle remarqua que ses épaules semblaient plus libres, ses mains, ouvertes, reposaient naturellement sur ses cuisses. Son visage portait une sérénité qu'elle n'avait jamais osé se reconnaître. Une chaleur remonta doucement le long de sa colonne. Son corps tout entier s'assouplissait, comme si la lumière intérieure avait décidé de se révéler enfin. Elle ferma un instant les yeux. La clarté restait derrière ses paupières. Elle la voyait douce, pulsante, vivante. Alors une image de Théo surgit, floue encore, mais différente cette fois. Il n'était plus une silhouette perdue dans un ciel ou une brume. Il se tenait près d'elle comme une part de ce reflet. Elle comprit qu'il ne s'agissait pas seulement de mémoire, qu'il était devenu un fragment d'elle-même, une présence intérieure qui l'accompagnait depuis toujours. Une larme glissa sur sa joue, non de tristesse, mais d'acceptation. La tendresse qu'elle ressentait ne demandait rien. Elle était déjà là, en elle, intacte. Elle se releva lentement. Ses jambes étaient stables, solides. Ses mains reposaient naturellement le long de son corps. Elle s'approcha encore. La vitre ne renvoyait plus seulement son image. Derrière son reflet, un éclat grandissait. Une lumière douce, presque comme une flamme. Elle eut l'impression que cette clarté naissait de son propre cœur, qu'elle irradiait, silencieuse. À travers elle, un sourire discret se dessina sur ses lèvres. Tout ce qu'elle avait traversé, toutes les fenêtres, tous les souvenirs convergeaient ici, vers ce centre calme, vers cette fenêtre intérieure. Elle posa la paume contre le verre, son reflet fit de même, et pendant un instant, elle sentit la chaleur de cette lumière remonter dans son bras, emplir sa poitrine, apaiser ses tempes. Elle inspira profondément. Une dernière fois, le reflet resta serein, stable. Il lui rendait sa force. Elle comprit alors que la maison ne voulait pas seulement lui montrer des paysages, mais lui rappeler qu'elle contenait déjà toutes ces lumières. L'aurore, la pluie, la nuit étoilée, la brume dorée. Elle vivait en elle depuis toujours. Un calme profond s'installa dans son ventre, un relâchement qui descendit jusque dans ses jambes, comme si la maison avait effacé les contours du doute. Elle tourna la tête vers la porte. Une nouvelle clarté glissait déjà par les interstices. Lentement, elle fit demi-tour. Ses pas étaient lents, posés, sans effort. Elle se sentait légère et pleine à la fois. Prête à accueillir la dernière étape du voyage, Soline franchit le seuil de la dernière pièce. La porte s'ouvrit sans effort, comme si la maison l'invitait à entrer une dernière fois. L'espace était vaste, plus grand que tous les autres. Les murs disparaissaient dans une pénombre douce. Seule une lumière circulait, mouvante, comme des reflets posés sur l'air. Il n'y avait plus de fenêtres, ou plutôt, chaque mur semblait être devenu une ouverture. Tout autour d'elle, les lueurs se mêlaient. L'aurore, la pluie, la nuit étoilée, la brume dorée, toutes les visions se superposaient, fondues dans un même souffle. Soline s'avança, le cœur lent. Son corps paraissait plus léger, presque flottant. Ses pas glissaient sur le sol comme sur un tapis invisible. Elle sentit dans ses bras une chaleur douce. Dans son ventre, une détente profonde. Ses jambes s'alourdissaient, mais cette lourdeur n'était pas un poids. C'était un ancrage rassurant, une promesse de repos. Elle leva les yeux. Le plafond semblait ouvert sur le ciel. Des éclats de lumière descendaient doucement, comme des fils d'or. Ils se posaient sur ses épaules, sur ses cheveux, sur ses mains. Chaque éclat lui rappelait une fenêtre traversée, la douceur rosée de l'aurore, le rythme régulier de la pluie, l'infini paisible de la nuit étoilée, la clarté dorée de la brume, et enfin la lumière intérieure révélée dans son reflet. Tout était là, réuni, intact. Elle ferma les yeux, son souffle s'allongea profond, tranquille. À chaque inspiration,
La lumière pénétrait en elle. À chaque expiration, elle se dissolvait dans la paix. Une présence flotta près d'elle. Un éclat, un souvenir, une voix douce. Théo peut-être, ou simplement cette part d'elle-même qu'elle avait retrouvée. Elle n'ouvrit pas les yeux. Elle n'en avait plus besoin. Tout ce qu'elle cherchait l'habitait déjà. Un murmure intérieur s'éleva clair et tendre. « Tu n'as plus rien à craindre. » Alors, son corps s'abandonna davantage. Ses épaules tombèrent lourdement. Sa nuque se relâcha. Ses mains reposèrent ouvertes sur ses genoux. Elle se laissa porter, comme si la maison elle-même la berçait doucement. Le silence vibrait d'une paix profonde, pas un vide, mais un plein, une densité rassurante, faite de lumière et de souffle. Elle resta longtemps ainsi, les yeux fermés, bercée par cet apaisement. Ses pensées s'effaçaient, ses souvenirs s'adoucissaient, il ne restait que le battement calme de son cœur et le silence doré qui l'entourait. Puis elle sentit que la maison s'éloignait, non pas comme une perte, plutôt comme une étreinte qui s'ouvre doucement, une promesse tenue. Lorsqu'elle rouvrit les yeux, il n'y avait plus de mur, plus de plafond, juste une clarté diffuse, sans limite, comme un horizon intérieur. Elle comprit que le voyage touchait à sa fin, et que désormais cette lumière resterait en elle, quoi qu'il arrive. Elle se releva doucement. Ses gestes étaient lents, fluides, son corps ne portait plus de tension. Elle sourit, simplement. Un sourire calme, presque endormi. Elle fit quelques pas encore. Ses jambes la portaient avec légèreté. Ses bras se balançaient doucement le long de son corps. Tout en elle, respirait la sérénité. La maison n'avait plus besoin de retenir ses secrets. Elle les avait transmis, et Soline les portait maintenant en elle. Elle s'assit une dernière fois, comme au seuil d'un rêve. Le sol était tiède. La lumière caressait ses paupières. Elle ferma les yeux. Un souffle passa sur ses lèvres, long et apaisé. Son corps entier se détendit. Ses pensées se dissolurent dans le silence. Et tout devint simple. Tout devint paisible. Elle savait qu'elle pouvait revenir ici, chaque fois qu'elle en ressentirait le besoin. La maison l'attendrait, patiente, bienveillante, toujours ouverte à ses pas. J'espère que cette histoire t'a apaisé et qu'elle t'a offert un moment de calme et de douceur. Si tu as aimé ce récit, tu peux t'abonner à la chaîne et laisser un petit like. C'est ce qui m'aide le plus à continuer à partager ces histoires avec toi. Tu peux aussi revenir ici chaque fois que tu en ressens le besoin. La maison et ses fenêtres resteront ouvertes, prêtes à t'accueillir. Je te souhaite maintenant une très belle nuit et de merveilleux rêves